saa sya vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya nĩkwatya nĩwatinda nesa, kĩwĩoo kyaku kyendee kwĩtha kĩ kya kwaĩla na kya kwendeesya. Kalivu nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30. Nyie nĩtawa Stephen Mwema, twĩ na Teresia Mwende kwa nzĩa ya meko, na aa nĩ amwe katĩ wa maũvoo ala tũkũsomea. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Ngalĩko ya ũlei kũtambũka Western measya Mũsumbĩ Ruto nũvalũkĩtye Kenya na noenũka 2027. Profesa Kindiki akũlya Akenya maikakengwe nĩ ũlei kũlua nduuthĩ, Kenya yenda mũuo ĩsonge na mbee. Kansala kana kũvika maovisinĩ ma DCĩ Ilovi kũsũngĩa makũlyo ma nduuthĩ maandamanonĩ Makueni. Na ũmwe kũtiwa nĩ thayũ, elĩ maitiwa na maũmĩsye manene mbanganĩ ya lelũ Katanginĩ Tala. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya twambĩĩsye, ndongoi sya ũlei itongoew'e nĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka na Rigathi Gachagua nĩmambĩĩsye ndambũka ya mĩthenya ĩlĩ kũya ĩlembetanĩ ya Western, vala maendeea na kũvũa ũtongoi wa Mũsumbĩ Doctor William Ruto, mayasya kana nũvalũkĩtye nthĩ ya Kenya. Kavindanĩ kau, atongoi aa nĩmaendeea na kũthingĩlĩĩla kana no maĩkĩĩthasya Mũsumbĩ Ruto nĩwenũka ĩtina wa ũsakũani wa mwaka 2027 kũnenga nthĩ ya Kenya mwanya wa kwaĩla. Ben Musau. Hi, kuzo. Cousins, hi. Silikalĩ ya President William Ruto nĩyaendeea kũtũlwa mũtĩ nĩ ndongoi kĩvathũkany'o sya ũlei kwa kĩla syũwete ta ũtongoi mũthũku. Harambee! Wewe Ruto! Wewe Kasongo! Ũla ũnaĩ minista silikalĩnĩ ĩno, Justin Muturi, nĩwaweta Akenya nĩmaĩlĩte kumĩlya mawoni moo vate kũkinyĩwa nthĩ, na ĩngĩ aiweta ta vena ũlũsani mwingĩ nthĩnĩ wa silikalĩ ĩno. Sisi tumekuwa na Kasongo kule ndani. Na mnakumbuka mimi nilimwambia Kasongo, "Wachana na hawa vijana wetu. Wacha vijana wamesoma wazungumze, they exercise their intellectual capacity." Lakini Kasongo ni mtu wa kusikia kweli? Kasongo anahitaji wale watu wanakaa nao, wewe ndiye anawaambia vile watamuadvise. Inawezekana kweli? Nake Eugene Wamalwa eweta silikalĩ ĩno ta yusũĩtwe nĩ ũvũngũ mwingĩ na ĩtekwĩthukĩĩsya mavata ma Akenya kwĩsĩla kũema kwĩanĩsya mawatho mayo kwĩ akũni ma kula. Sababu tunasema Ruto must go. Sababu sisi watu wa Mulembe ni watu wa amani. Huyu jamaa anamwaga damu ya Gen Z. Anateka vijana wetu nyara, anawaua usiku na mchana. Aende asiende? Ruto na mauaji yake, aende asiende? Muongo si muongo? Ruto na uongo wake, aende asiende? Aikwata ndeto ithi mbau, minista wa tene mũvĩanĩ wa ũsesei wa nthĩnĩ Fred Matiang'i nĩwaweta mo ta ndongoi sya ũlei nĩmeyũmbanĩtye kũete ũtongoi wĩ kĩvathũkany'o ũkwĩthukĩĩsya mavata ma ene nthĩ. Kuhakikisha kwamba tunaungana pamoja kusaidia nchi yetu na kutatua shida tulizo nazo katika nchi hii ya Kenya. Nyinyi wananchi, nataka kuwauliza, kwa ukweli, museme kabisa kwa kauli moja, nyinyi mumetosheka pia na uongozi wa taifa letu kweli? Muna furaha nao? Wameweza kazi ama wameelemewa? Ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka emevatisa silikalĩ ya Ruto ta ya ũlũsani mũvĩtũku mĩvaka na ĩte na ũtonyi wa kũendeesya manifesto ala mambĩlĩilw'e nĩ President mũtũtia Mwai Kibaki ungu wa Vision 2030. Hii serikali ya William Ruto haijui kitu tulianzisha na Mzee Kibaki na the late Wamalwa ambacho kinaitwa Vision 2030. Kama ingefuatilia mambo hayo, tungekuwa tumepunguza marudufu umaskini ya watu wetu. Lakini kilichoko ni waporaji. Hii ni serikali ya uporaji, na ndio sababu tunasema iwe one. Wangapi wanasema ni one term? Ngalĩko ĩngĩ, mũtongoi wa kyama kya DCP, Rigathi Gachagua, nĩwamyenda mbaĩ ya Western kũkwata atongoi kuma kĩsionĩ kĩĩ mbau na maimetĩkĩlya kũthũkũmana namo kĩthitonĩ kya kũmwĩnũkya President William Ruto. I've come to talk to my cousins. Nyinyi mumetumika vibaya for too long. It cannot happen. Nyinyi kazi yenu ni kupiga kura kila mwaka. Mwingine anabeba kura yenu, anaenda anauza. Nyinyi mnabaki hapa kwa mataa. Kwani nyinyi hamuna watoto wamesoma? Kwa nini nyinyi watu ya Wanyore na Waluhya wengine hamwezi patia hao viongozi wenu nguvu wakuje kwa meza ya kitaifa tuketi pamoja? Ndio mkuje direct. Mnataka kuja direct ama kwa broker? Kazi zote mbaya mbaya katika taifa la Kenya, mtu akitaka watchman anatafuta nani? Mtu akitaka mtu wa kumshikia mtoto nyumbani anatafuta nini? Mtu akitaka mtu wa kuchimba kaburi anatafuta nani? Mtu akitaka mtu wa kuchanja kuni kwa matanga anatafuta nani? Hiyo maneno yote tumesema nini? Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Tũsonga na mbee, mũsyaĩĩsya, mũnini wa mũsumbĩ Profesa Kithure Kindiki nĩwavũthĩĩsya ũteti wa ngalĩko ya ũlei aikũlya ene nthĩ maiketĩkĩle kũtũmĩka nĩ ngalĩko ya ũlei kũete nduuthĩ. Ayasya ngalĩko ĩĩ nĩĩkwatie kumĩlya syĩko sya nzeve sya kũtekwa nyara na kwilĩĩla maovisa ma volisi. Aineenea kũya kauntinĩ ya Taita Taveta kyathĩnĩ kya kũkĩlya makundi ma amwaitũ na amũika kĩla kĩvikĩtwe nĩ atongoi angĩ evo Ali Hassan Joho, minista wa wĩnzi wa lato wa nthĩ Farouk Kibet, Spika Moses Wetangula na angĩ. Kindiki nĩwakũlya Akenya kũĩkĩĩthya mũuo nũndũ nthĩ ĩte na mũuo ndĩtonya kũsonga na mbee. Lina. Ndambũkanĩ sya mũnini wa mũsumbĩ kauntinĩ ya Taita Taveta e mũamba na ndongoi ingĩ ĩsesonĩ ya kũkĩlya ikundi sya amwaitũ na amũika, mũnini wa mũsumbĩ Kithure Kindiki nũwetie serikali ta ĩiĩte mũsitalĩnĩ wa mbee kũĩkĩĩthya ũsesei na mũuo nĩ mũlũlũmĩlye, yĩngĩ ũthuthya ene nthĩ ala mena maoni ma ũkosa ũtongoi ũũ makosoae kwa nzĩa sya ndaĩa na ĩte ũtambaĩkya mũuo. Usalama wa kitaifa ni muhimu kuliko mambo yote, kwa sababu hii mambo tunasema ya barabara, ya stima, ya masoko, kama hakuna usalama, hiyo mambo yote haina maana. Kweli si kweli? Kwa hivyo sisi tuko tayari kulinda usalama wa taifa kwa njia zozote vile. Hata kama umaarufu wetu utapungua kwa kulinda usalama wa taifa na kuhifadhi uthabiti wa nchi, tuko tayari, kwa sababu the nation comes first before everything else. Na kama kuna wananchi wako na maoni ya kukosoa serikali, wayatoe kwa njia ya amani. Hakuna mtu ako na ruhusa ya kuchafua amani ya nchi na kuchafua usalama wa taifa akijisingizia ya kwamba ni maoni anatoa na ni haki zake anatekeleza. Nobody is permitted to endanger national security and stability, pretending that they are exercising their rights and they are airing their views. Everybody is free to air their views, to even give opinion and even disagree with government, but you must do so peacefully and without arms. Anybody who does the contrary is an enemy of Kenya and wants to bring this nation down. Mũnini wa mũsumbĩ ũthuthya ene nthĩ mavũthĩĩsye ũteti wa kũaanĩa ene nthĩ mĩsinginĩ ya kĩmĩvaĩ. Ũneeni wake ũkwatwa mbau nĩ spika wa mbunge ya katĩ Moses Wetangula. Msikubali kugawanywa katika misingi ya kikabila. Kenya yetu ni moja. Mahali mtu ako na makao, mahali anapata riziki, mahali mtu amejipata na hapo ndio anaishi, hapo ndio kwao. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Ama nyinyi mnataka wale watu ya ukabila? Mnataka wale watu ya kusumbua watu na ukabila? Sisi tukae kwa amani, tukae kwa umoja, tujenge taifa letu la Kenya, hatuna nchi nyingine. Lazima tuwe na heshima kati yetu. Siasa ambayo wenzetu wamekemea hapa, sisi pia tunaikemea. Siasa ya viburi, siasa ya matusi, siasa ya madharau, siasa ya uchoyo, siasa ya ukabila, siasa ya kuambia watu nyinyi si wengi, Sisi ndio wengi, nyinyi hamna shares, sisi ndio tuko na shares. Sisi watu wa mlima, na wale ambao hamna mlima mtakaa namna gani? Lazima tuheshimiane. Sisi zote hatuwezi kukaa kwa mlima. Kuna wale wanakaa kwa mabonde, wengine kwa nchi tambarare, wengine kwa misitu, wengine kwa mlima. O ta ũu Kindiki akwathana kana serĩkalĩ ta ĩkũendeea na ũthũkũma mwene nthĩ, na mũno ĩvinda yĩĩ serĩkalĩ ya Kenya Kwanza yĩ kĩvĩlanĩ. Ya siku ya campaign, uchaguzi umetangazwa, ndio wanakumbuka kuna vijana wanaitwa bodaboda. Kweli si kweli? Alafu wanaleta reflector ya shilingi 70 kudanganya ule kijana apige kura. Sisi tumesema wakati wa kusimama na wananchi ni sasa, na kama sio sasa, ni sasa hivi. Watu wa Taveta, vita vyetu sisi, vile ninavyovijua mimi, ni kupigana na mambo ya mashamba, mambo ya umaskini, mambo ya maji, mambo ya njaa, mambo ya barabara, mambo ya afya bora, mambo ya mashule bora, mambo ya maisha bora, mambo ya uchumi bora. Hatupigani vita ambayo siyo vyetu. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. MCA mwoloote kyamanĩ kya Wiper kauntinĩ ya Makueni Urbanus Wambua kana Kansala Kana nĩwavika maovisinĩ manene ma DCI Kiambu Road mũsyĩnĩ wa Ilovi mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ kũsũngĩa makũlyo ĩũlũ wa kwĩsilĩlw'a kũvangĩthya maandamano ma mũika wa Gen Z kũya Makĩndũ, Emali na Wote kauntinĩ ya Makueni ala matwaiwe matukũ 25 mweinĩ mũvĩtu. Kana eandamanĩte na mawakili make Ndegwa Njiru na seneta wa kaunti ya Makueni Dan Gitonga Manzo, ũla wakũlya vekwe ũkunĩkĩli kwa ũliku nĩ kenda kũmanyĩkana umo wa nduuthĩ ila syaĩ maandamanonĩ asu. Erastus. MCA mwoloote nĩ kyama kya Wiper Urbanus Wambua kana Kansala Kana, na ũla nĩ ũmwe katĩ wa amemba elĩ ma mbunge ya kaunti ya Makueni ala meũkonanw'a na kũvangĩthya na kũũngamĩa nduuthĩ maandamanonĩ ma matukũ 25 mwei mũvĩtu wa thanthatũ kũya Emali, Makĩndũ na Wote kauntinĩ ĩsu ya Makueni, nĩwavika maovisinĩ manene ma mũvĩa wa isalũ DCI ala me Kiambu Road mũsyĩnĩ wa Ilovi kũkũlw'a mokũlyo kũkonia maandamano asu, o tondũ ũnendekie kwĩka ũu kwĩ ĩoo nĩ DCI kũya mũsyĩnĩ wa Wote. Saddening state of affairs that when you have a different political opinion, the security apparatus is used to intimidate you. But as the legal counsels, we will uphold the rule of law to prevail and not face any intimidation. Mawokili ala metongwanĩsye na Kana nĩ evo seneta wa Makueni Dan Maanzo, na ũla wenda ũkunĩkĩli mwĩthĩanu wĩkwe kũkonia nduuthĩ sya maandamano asu na ala manatiie andũ elĩ me akw'ũ kĩsionĩ kya Emali. The rights of an accused person are very clear, what an accused person can do or not do, and we want a full investigation into this matter so that we know what exactly happened in Emali, what happened in Wote, and what happened in Makindu, so that we will know exactly finally who the investigators will blame. So for every time we are called here, we'll comply, we'll come and explain ourselves. Kavindanĩ kau nake wokili Ndegwa Njiru nĩwaweta MCAs aa ma kyama kya Wiper ta meũnyamaaw'a nũndũ wa mũũngamo woo wa kĩũteti, vaa aiweta kana mbaĩ ya Kĩĩmanĩ yĩendeea kũũngama na mbaĩ ya Mũkamba kĩthitonĩ kya kũmũtw'ĩkĩthya William Ruto president wa tamu ũmwe. There are some cousins who are being harassed, belonging to the DCP party. Now we have seen the cousins belonging to Wiper party being harassed. Of course, in connection with what happened on the 25th of June, and is the continuous intimidation of the House of Cousins. And therefore, we are here to respond to these intimidations and to tell our cousins and our brothers and sisters na shemeji wetu that we shall stand with them as and when the government decides to harass them, intimidate them, we'll be there for you. Do not tire to call for good governance in this country. Do not be intimidated into silence to call out the rogue government. Do not be intimidated, called into silence, that you should keep mum when the country is being misgoverned. Just know that the House of Cousins is well endowed with advocates who are equal to the task. And this intimidation will not make us silence, or will not silence us to saying any other thing other than the one term movement. Thank you. One term. One term. MCA wa Nzaũ Ĩkĩlĩlĩ Kalamba, Francis Mũtukũ kana Muso, na minista wa amũika na mathaũ kauntinĩ ya Makueni Sebastian Choni meikwatiwa kũvika maovisinĩ ma DCI wa kwambĩlĩlya wa kyumwa tũendete kũsũngĩa makũlyo kũkonĩa nduuthĩ isu. I understand there are others who are going to be joining him later on Monday, so the summons have been extended to Monday. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Mũndũũme wa ũkũũ wa katĩkatĩ nĩwatiwa nĩ thayũ vau kwa vau, na angĩ elĩ evo ndeleva masembwa ũkwata ũiiti sivitalĩnĩ wa Kangundo Level 4 mena maũmĩsye manene ĩtina wa ngalĩ mũthemba wa pick-up ĩla meĩ nayo kwasya nzĩa na kũvingilita mavinda kauta kĩsionĩ kya kwa Tombe Katanginĩ lelũnĩ wa kuma Tala kũthi ngalĩko sya Oldonyo Sabuk. Kwĩanana na ene nthĩ ala makũsĩa mbangaĩnĩ kana aũme asu elĩ mesũĩte ĩtina wa ngalĩ ĩsu ĩla ĩkuĩte kokoto kuma kwalenĩ sya mavia, vala atũmĩi ma lelũ ũsu menda silikalĩ ya katĩ kũĩkĩĩthya kana lelũ ũsu nĩweekĩwa bumps kwĩtha maima manene mayothotheea mbanga nthũku. Boniface. Kwĩanana na ala makũsĩa mbanga ĩno nĩ kana ngalĩ ĩla yĩkuĩte aũme elĩ ĩtina nĩvatonyeka ĩkethĩwa yavĩngĩswa nĩ maliko ala me lelũnĩ ũyũ na kũkwata mbanga ĩla yatuma ũmwe mũtie nĩ thayũ na angĩ mena maũmĩsye. Ĩla kyeethĩwa ũmũnthĩ ũũ vaa sokonĩ wa Katanginĩ, nĩveethĩwa mbanga ya ngalĩ nĩkumĩte na kũu kĩla kya kũkua pumbi, na ũmwe witũ watũtia, mũnyanyae witũ nĩlongilwe atwawa sivitalĩ ũsu ndũendee. Ngalĩ maliko me vaa lelũ. Yakinya yatũka kũvaatha. Ĩw'o yũkie, yase control, yooka ĩngĩ ngalĩko ĩyo. Yooka ũkima. Kwaku yo ndinakima mũndũ. Yavingila nesa nda yooka ũngama vaa. Tio vene vaa, vaa mbembanĩ vaa. Na nengĩ na kwaku vĩtĩ etĩkĩlo kĩla kyethĩwa. Atũmĩi na ene nthĩ vamwe na ala mekalaa vakuvĩ na lelũ ũyũ maiweta mbanga ta syumĩlaa o mavinda kũthi angĩ, na ve welu ũthĩnĩkĩwe kwĩkĩwa tũmondo kwĩthĩwa ngalĩ isembaa mũno, na ĩngĩ maima aya methĩĩtwe maetete wanangĩko mwingĩ kana mbanga ĩla ene nthĩ meũtũmĩa lelũ ũyũ. Kĩla tũũkũlya kwa tei na ndaĩa mũtongoi ũla ĩkũũ, ũla ũngamĩe ngalĩko ĩno, atũsyaĩsye lelũ ũũ witũ wĩ na maliko, na maliko amwe meũkosti mbanga ĩno, ũkethĩa syana sitũ ivo siũtũtiĩa anyanyawa aa ũũ. Kwoou vĩtĩsyaĩw'e lelũ. Na lelũ nĩwĩthĩĩtwe ũyumĩla mbanga ĩndĩ yonthe, tũũkũlya kwa ndaĩa mũtwĩkĩĩe lelũ witũ bumps, na tũiseũvw'a maliko ala mevo, nũndũ mbanga mbingĩ syũka, ngalĩ iyathũkĩa maliko ala mevo. Nũndũ vai bumps, no nginya vethĩwe ve na mbanga, na nĩtũkothete ũkũsĩĩa mbanga syĩkwĩthĩwa kĩla ĩndĩ yonthe, nũndũ wa lelũ kwĩthĩwa ũte na bumps. Kwĩ masukulu, makanisa, na myako ya ene nthĩ yĩ ũtee wa lelũ ũyũ, na ũla wambĩĩw'e no taesa ũthĩnĩkĩwa na kwĩkĩwa tũmũndũ maweta nĩ mũisyo mũnene, na mũno mũno kwĩ syana nini ila sitembũkaa kũi masukulu. Na kũthĩnĩkĩwa kwa lelũ ũyũ wĩthĩwe unĩko mũnene kwĩ atũmĩi o vamwe na ene nthĩ isionĩ ithi. Na lelũ ũsu kuma Tala kũyũvika kwa Mwaũra, vai vandũ ve bumps. Nĩ kyaũ kyatumie ũtekĩwa bumps? Ĩtũkũlya mũnene kwa ndaĩa, etha nũtwĩkĩa bumps, okekĩe bumps. O mbinga ingĩ wĩthĩe tĩthi o mbola, ĩmbwa ĩ ngalĩ yu costi mandenja. Tĩkwatĩte mbanga mbingĩ mũno kwĩsĩla lelũnĩ ũsu, kwatala maliko ala mevo, na aingĩ maitũ matũtiĩte na ti ũseo. Atũsyaĩsye lelũ, atũseũvĩsye lelũ. Mũthũku naĩ mũno na kyumwa kĩĩ kyonthe kya mbanga nthei. Twĩsĩ twĩveka ata? Mheshimiwa, nĩtwakũlya kwa ndaĩa, twĩkĩwe bumps lelũnĩ ũũ witũ. Ũtwĩvũvya ĩsyũko nũndũ na makasya maitava kĩw'ũ maw'o makongete ngalĩ tũmota. Mheshimiwa, twakũlya kwa ndaĩa ũtũseũvĩsye lelũ, twĩkĩe bumps na lami. Project ta ingĩ, ta ve lelũ wa va kuma Tala kũi Kĩlĩmambogo, of which nĩ 33 kilometers. Lelũ ũsu nĩwatengeiwe mbesa. Ii mbesa syaendie va? Veethĩiwe ata? Injinia ũla waseũvasya ũlelũ atwĩkie ata? Atũtethisye ata? Kuma vaa kũi Kĩlĩmambogo yu ndatĩke ngalĩ itũmĩaa 3 hours. O nĩwĩtha president okĩte kũũ Ũkamba kwamba ũlilya lelũ walonjiwe nĩ former president Uhuru Muigai Kenyatta. ta ũendee. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Tũsonga na mbee, ĩtu ya wia nĩyeekũmbĩla kĩsio kya Mutha kĩla kĩ Kitui South kaũntĩnĩ ya Kitui, ĩtina wa ngamĩle mbee wa 200 kũvithũkĩa na kũya na kwananga lĩu woo ũla wĩ mũũndanĩ, kĩndũ kĩla kyamekĩa mũisyonĩ wa kũvinyĩĩwa nĩ nzaa nene. Matongoew'e nĩ MCA wa kĩsio kĩĩ, Dominic Mwamisi, ene nthĩ aa nĩmatũla mũtĩ silikalĩ kumana na kũendeea kũkilya ĩla ene nthĩ meũthĩnw'a. Mayasya kana kĩĩ nĩ kĩndũ kĩkĩkĩte kwa ĩvinda yĩasa na vai ũsũngĩo waaĩsa kũkwatĩkana, maikũlya mwene ngamĩle ii kwĩyumĩlya na kũkua mũkuo wake. Onesimus. Matĩsya nĩmasyokie wodinĩ ya Mutha ĩla ĩ Kĩtui kya ĩtheo, vala ndĩthya ya ngamĩle ĩlikile mĩũndanĩ ya ene nthĩ na kwananga lĩu. Ene nthĩ asu matongoew'e nĩ MCA wa Mutha Dominic Mwamisi nĩmaweta kana kwa ĩvinda yĩasa, na mũno ĩvindanĩ ya mũnyao, ngamĩle syĩthĩĩtwe ikingĩwa wodinĩ ĩsu na kwananga lĩu wa ene nthĩ, vala ũkũweta no mũvaka ala makwatie wasyo matũngĩwe ngalama yoo ya lĩu ũla ũvikĩe na kwanangwa. Ningependa kusema kuanzia wiki jana nimekuwa napata malalamiko kutoka kwa wananchi hao kwamba walishaji wa ngamia wameanza kuleta ngamia kwa mashamba za watu. Ni jambo ilikuwa imesimama, lakini inaonekana kuna madharau ama dharau ziko mahali fulani. Siku ya leo nimeamua kujitembea mimi mwenyewe, na kwa bahati nzuri nikapata ama mbaya, nikapata wananchi wametoa ngamia kwa shamba ya mama mmoja anaitwa Mama Kamili, ambapo ngamia wameharibu shamba yake yote, mbaazi wamemaliza, watermelon wamemaliza, maembe, miembe wameharibu, hata maji yake ile ilikuwa kwa nyumba wameharibu na wakabeba mpaka chakula. Mwamisi aineenea nza wa kĩsese kya volisi kya Mũsenge, vala ngamĩle isu singĩwe nĩ ene nthĩ ala mena ũthatu, nĩwenda mwene eyumĩlye na kũĩva mwaitũ ũmwe na ũla ngamĩle isyanangie lĩu wake vyũ mũũndanĩ. Wakati tunaanza kuona msukosuko kama sasa hivi tunapata tension ziko high. Hii area hata nyinyi mnajionea watu, msukosuko uko juu wa ukosefu wa usalama, na ndio tunasema lazima tukuwe na amani, na amani ni ngamia watoke kwa hii area ambayo nimesema ni Ikandani, Kivuyo, Musenge, Gangilani mpaka Kalikuvu. Hiyo ndio area imekuwa operational ambayo imebaki area ya Mutha. Mimi singependa kukuwe na kutokuwa na amani katika wodi ya Mutha, lakini kwa sababu hakutakuwa na amani wakati walishaji wa ngamia wanaleta ngamia kwa mashamba ya watu. Ombi langu kwa serikali ambayo nimejadiliana na DC na akaniambia kesho watakuwa na mkutano kujadiliana haya mambo, ni yaharakishwe kufikia mwisho wa wiki hii. Sitaki kuona ngamia area hii, na kama ngamia wataendelea kukaa huku, itaonyeshana kama serikali imeshindwa na kazi, na sisi wenyewe hawa wananchi wangu tunaweza enda kutoa ngamia. Tumetoa mara mingi na tutakuja kutoa. MCA aiweta kana vai mũndũ o na ũmwe waaĩvwa oa nĩ aithi ma ngamĩle kana kũĩvwa ngalama ya mĩũnda yoo, kĩndũ kĩla aweta ta kĩvũthya na kwenda silikalĩ ĩlikĩlĩĩle na ĩyĩeka kũlekelelya wodi ĩĩ kũlikĩlĩĩlwa nĩ aithi ma ngamĩle. Mwaitũ ũmwe na ũla ngamĩle isingĩwe mũũndanĩ kwake nĩwaweta kana iwe nde na lĩu na kwenda mwene eyumĩlye no kana kũĩva ndĩvi ya lĩu ũla ũvikĩe na kwanangwa. Vena ithama mbingĩ ilĩkile, vena matikitiki, vena mĩthũũ, mĩthũũ yakwa ndĩ mbũe, nthooko ti mbũe, vena miembe, vena mĩvavaĩ, na kwĩna mbendi, mũũnda wakwa nĩnthĩte mbendi vyũ. Na ithama isu syonthe syaanganĩtw'e vyũ, o na vai kĩla kĩmwe o na kĩmwe nyie nĩtokwata vaita, nũndũ ngamĩle itikomie vu mpaka neteũkilye vu kĩndũ ta ina. Kumana na kwingĩwa kwa ngamĩle kĩsesenĩ kya volisi, mwaitũ aiweta kana yu ena wia wa kũvithũkĩwa nĩ ene ngamĩle isu, o tondũ ũkũelesya. Ndĩtaa nũndũ ndinakwata ũtethyo. Kĩkĩo kya va silikalĩ nĩ mana makwatanga ũtethyo, nũndũ yu nĩthĩnw'a nĩ mũndũ takwa, ndamũtavya. Ndilivoti ya Vilingi wa Mauvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Ene mũsyaĩĩsya maũvoo asu ma Onesmus Kyalo metũnenga mwanya twambe ũsemba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ na nĩtũkũka ĩngĩ. We nĩwĩthĩĩtwe ũithĩnyw'a nĩ mwĩĩ kwa ĩvinda yĩasa na ũmanthĩte ũiiti na ndwaakwata? Ndũkathĩnĩke ĩngĩ. Mount Everest Nutritional Clinics nĩtũũthĩnĩkĩa mowau ta mũtambũko, ulcers, pressure, sukalĩ, mathĩna ma mbio, kũkũnwa nĩ ngoo, mathĩna ma aka kũkosa mwana, vinya wa mũndũũme kana low libido, katĩ wa mathĩna angĩ maingĩ. No ũkwatĩanĩe na matakĩtalĩ na ataalamu kwa kũthokea maovisi maitũ. Masaku nĩ kĩla mũthenya Mulu Mutisya Gardens, nyũmbanĩ ya Superstar Building, Building, ngolovanĩ ya mbee. Ilovi no ta ũu, kĩla mũthenya lelũnĩ wa Latema Road, Lois Plaza, kũsianĩsya na Maximum Miracle Center. Meru no kĩla mũthenya Sarah Plaza, kũsianĩsya na stage nene. Wa kwambĩlĩlya, nĩtwĩthĩawa Matuu, New Thika Lodge, wa kelĩ, Tala, nĩ Nthoki House, wa katatũ, nĩ Emali Kindu Mall kwa PC, wa kana, nĩ Kibwezi PCA Hall, wa katano, nĩ Wote, Morning Glory Hotel, o ĩngĩ Thika Rwambogo Hotel, na wa katano o ũsu, nĩtwĩthĩawa Embu Morning Glory Plaza, ngolovanĩ ya mbee, vakuvĩ na vengi wa KCB, na wa thanthatũ nĩ Mombasa, City Food, vakuvĩ na vengi wa KCB. Kwa maũvoo mbeange, neena na Doctor Munywa kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ, 0710666565, kana 0733282849. Lilikana, walea kũtũmĩa lĩu waku nesa ta ndawa, ũkatũmĩa ndawa ta lĩu waku. Mount Everest Nutritional Clinics, kwa ũiiti mũseo. Mũsyaĩĩsya nĩtwasyokethya. Amwe ma amũika kuma mbaĩ ya Mũkamba kauntinĩ ya Mombasa, ungu wa ikundi ya Free Kenya Movement, yu nĩmaweta kana vena vata wa nzama ya ũsakwani na mĩvaka ya IEBC kwambĩĩa kũthũkũma, ĩla nĩ nzĩa ya kũmatonyethya ene nthĩ kwĩvanga kũalyũla ũtongoi ũla wĩ vo ũsakwaninĩ wa mwakanĩ wa 2027. Felix Wambua, coordinator wa ikundi yĩĩ, nĩwaweta kana amũika mena ĩvuso yaĩlu ya kũalyũla ũtongoi ũũ, vala yu maathana kana matukũ 7 mweinĩ wa 7 makeethĩwa lelũnĩ yĩngĩ kũsukumĩĩsya moalyũku ala mekwendeka. Angĩ kana ĩngĩ amũika nĩmakũlw'a kwĩyũmbany'a nesa kũkita ivĩla syĩ kĩvathũkany'o isionĩ syoo o vamwe na kũsakũa ndongoi ila ikũthĩnĩkĩa mavata ma ene nthĩ na kũatĩĩa mĩao. Angela. Osa vinya. Mũkamba. Osa vinya. Aineenea vaa kauntinĩ ya Mombasa kavindanĩ kala ekomanĩte na amwe ma amũika ma mbaĩ ya Mũkamba, Felix Wambua, na ũla nĩ coordinator wa ikundi yĩĩ ya Free Kenya Movement, nĩwaweta kana kyelelo kyoo kĩnene nĩ kũĩkĩĩthya kana nĩmavetanga ũtongoi ũla wĩ vo na kũsakũa ũtongoi ũla waĩlĩte ũsakũaninĩ ũkĩte wa mwaka wa 2027. Kĩla kĩvo kĩnene tĩethĩwa tĩkyendeea yuyu, nũndũ finance bill nĩvĩtie, June 25th nĩvĩtie. Agenda nene ya Saba Saba nĩ kwasya kana ĩtĩkwenda IEBC in the place, nĩkwĩthĩwa through IEBC tĩkenũkya silikalĩ ĩla ĩvo ĩyendaa na ĩtekwenda. Through IEBC nĩtĩkaete atongoi eũ nthĩnĩ wa silikalĩ na nthĩnĩ wa ũpinzani. Tĩasya kana revolution nĩsyaĩte atongoi eũ, ala mononekaa ta mo atongoi yu ti atongoi ĩngĩ. Wambua ĩngĩ nĩwavũthĩĩsya ũneeni wa amwe ma ayumbe kwenda kũete mĩao ya kũtwaĩĩsya mĩatĩanĩo vala ũkũweta kana maandamano ala methĩĩtwe maitwaĩĩsw'a na ala makwĩthĩwa maitwaĩĩsya kwĩ matukũ 7 mweinĩ wa 7 nĩmakũkitĩa haki sya ene nthĩ na kũmĩkosoa silikalĩ. Passaris, etha nũkũie na nũkwona nũĩnũkĩte, ĩnũka na mũuo, na ũyekana naitũ. Katiba ũndũ yaseũviw'e 2010 nĩyeesĩ kũkethĩwa ndongoi nthũku ta ii syĩvo sitũvinyĩĩe. Kwoou katiba ĩsu nĩkũtũlinda, na yĩtũlinda nginya mwĩvete, na yũkelinda ĩsũvĩe angĩ na angĩ na angĩ. Kwoou maũndũ asu Passaris ũendee na kũneena, nĩtĩmene. Etha nĩtalĩile Finance Bill 2024 na mũsumbĩ amĩkya ĩtheka, kaa matate. Twĩthwa tũiandamana nũndũ wa mwana ũsu, nũndũ wa matamshi ma Murkomen, na makosa maingĩ serikali nũthi kwĩka before matukũ 7, ona syĩndũ ii sya Esther Passaris. Nĩ syĩndũ, kĩla kwakya serikali ĩkita kũũmĩsya mwene nthĩ, ĩkita ũtuma mwene nthĩ ĩtinda na woo. So, mendee na kwongela woo, na matukũ 7, mwei wa 7, the Saba Saba Day, twĩtha lelũnĩ kumya woo witũ ta Kenya, nũndũ vai kĩndũ kĩendee. Keka vinya ũsu motũmĩa kũ restrict, nĩw'o motũmĩa kũ pass bill siũtethesya mwene nthĩ, twĩtha twĩ vaasa mũno ta serikali. Mathi masisye priorities kũla syĩ, mekonengane priorities kũndũ sitaĩle, matwae priorities kwa bill siũtethya mwene nthĩ, mwene nthĩ atetheke, even allocation of funds. Ĩngĩ yu amũika aa nĩmaweta kana matukũ 7 ma mwei wa 7 makatwaĩsya mĩatĩanĩo kũsukumĩsya moalyũku na kũkitĩa haki sya ala manoaiwe kavindanĩ ka maandamano mavĩtu. Twenda good governance. Na tũinenga message kwa serikali. Serikali ithyĩ yasya kana ithyĩ amũika tũnendaa kũ overthrow government. Nũvũngũ, tũinendaa kũ overthrow government. Maĩkĩle kana twenda accountability na twenda syana sitũ ila syũwaiwe maandamanonĩ meelea kĩndũ kyavinyĩĩaa mwene nthĩ. nĩmacompensatiwa, na ala mendee na kũawa vile vile macompensatiwe, nũndũ goal yitũ nĩ ĩmwe, twenda extrajudicial killings na abductions ithele. So, ithyĩ ta Gen Zs twĩtha twĩ na maandamano ma amani matukũ mũonza, nũndũ we have an agenda for the demonstration. Agenda yitũ ti kwananga biashara sya andũ, kana kũka kũthĩa andũ simũ, kana kũka kũkita, kana kũka kwĩkya mavia. Agenda yitũ nĩ kũka kũtetea mwene nthĩ na kwĩtetea, nũndũ twĩ na haki na twĩ Akenya. Nĩ kumana na moalyũku aa maendee na kũsukumĩsya yu amũika nĩmakũlw'a kwĩyũmbanĩsya ũsakũaninĩ mũnene wa mwaka wa 2027 ũndũ vaĩlĩte. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Ndiang'ui Kinyagia, mũandĩki wa maũvoo ma mĩtandaonĩ kana blogger, ũla waĩie kuma nyũmba kwake Kinoo, kauntinĩ ya Kiambu, matukũ 22 mweinĩ mũvĩtu, yu nĩweesa kwĩyumĩlya kotinĩ wa Milimani mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, ĩtina wa syumwa ilĩ sya Akenya kũsukumĩĩa kũmanya vala ũĩ. Kwĩanana na wakili wake, Ndiang'ui aneevithĩte kwa kavinda ĩtina wa kũmanya kana maovisa ma DCI nĩmeũmũmantha kwa mavĩtyo ala ũtanaamanya, vala ũkũwetekana ta ũnakũnĩie andũ ma mũsyĩ kwake simũ mũthenyanĩ wa Wakelĩ kũmamanyĩthya kana nĩ mũima, vala ũkũwetekana ta ũneeyũmbanĩtye kũvika maovisinĩ ma DCI na kwĩtĩkĩla kũtwawa kotinĩ amanya kana ena ũsũvĩku wa kwĩana. Caleb. Mũandĩki wa maũvoo ma mĩtandaonĩ kana blogger, Ndiang'ui Kinyangia, nĩwesa kwĩyumĩlya kotinĩ mũthenyanĩ wa Wakana ĩtina wa kwaa kwa ĩvinda kuma mwei mũthelu matukũ 22. Ũkĩte mokũlyo maingĩ ala atetei make, ala nĩ loya Wahome Thuku, akĩelesya kana Ndiang'ui ndanaete kanyara, ĩndĩ anasembete kũkĩsya thayũ wake ĩtina wa kũmanya kana maovisa ma DCI makeũmũmantha kwondũ wa itumi itesekanĩe. We want to make that distinction very clear that the DCI officers, and they have confirmed this in a statement and in court and in an affidavit, actually went to Mr. Ndiang'ui's house at 2 p.m., and at 11 p.m., saa 5 ya usiku, they broke into his house and they carried away several things. We said that, we reported that to police, and they confirmed it in their affidavit, and they have confirmed it in court. So anyone alleging there about an issue of abduction, then an self-abduction, then you must tell us whether the DCI breaking the house were part of the self-abduction. And those are the issues we want to have briefed by our client. We will get back to you if need be. Kũwetekana kana maovisa ma DCI matũlĩte nyũmba yake na kũlika, ũndũ ũla wamwĩkĩie nzeve na asemba na kwaa nginya ĩvyũvĩ nene yambĩĩsya kũkũsĩwa vaa Kenya, maovisa ma DCI makĩendeka mamumĩlye. Mũyumbe wa Embakasi East, Babu Owino, akĩweta kana keka ti va mũsili wa makoani kumya mwolooto mũvyũ wa kana no nginya Ndiang'ui akaumĩlw'a kotinĩ, wĩtha mwana ũũ anowaiwe, na ĩngĩ kũtambũa matambya ala manosiwe nĩ nzama ya mĩao ya LSK. We want to thank God that he is still alive. In the same breath, we want to take this opportunity to thank the Honorable Judge for having stamped his authority and ensured that Mr. Ndiang'ui Kinyagia be brought before this competent court of law. Were it not for the petition that was filed by the Law Society of Kenya, that I thank so much, today we would not be having Ndiang'ui Kinyagia. And we want to thank the Law Society of Kenya so much. Nĩwasya kana syĩko sya ũtekani wa nyara kwa mũika ti ũsũngĩo mwĩanĩu kwa ala maketwa ũtwaĩsya syĩko ii na kwenda syĩthele vyũ. We will still have him here. We want to say that there must be an end to abductions. Solution cannot be abducting Kenyans for no reason. And I want to tell you that too much cruelty will finally breed hatred. And there is too much hatred, there is too much anger in this nation. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ nĩkwĩkĩa mawalany'o ma kwĩana ma kũtetheesya kũkĩlya atandĩthya anini ala matwaĩasya ũtandĩthya woo kĩwanzanĩ kya bus Masakũ, o ũndũ ũmwe na kũthĩnĩkĩa mathĩna ala methĩĩtwe mayĩkũmbĩla atandĩthya asu. Ũũ nĩ kwĩanana na maovisa ma silikalĩ ĩĩ ala matongoesye ĩseso ya ũsakũani wa nzama ya ngwatanĩo ya atandĩthya aa. Nĩ ũsakũani ũla waete vamwe atandĩthya ma kĩwanzanĩ na ene ngalĩ sya matatũ ungu wa mwavuli wa Letwa Dan. Kwĩanana na mwene kĩvĩla ũmwe wa asakũa wa ngwatanĩo ĩsu ya atandĩthya anini ma ũsolũlya syĩndũ kana hawkers, ala mathũkũmĩaa kĩwanzanĩ, nĩ kana ona kũtw'ĩka nĩmethĩĩtwe na mathĩna me kĩvathũkany'o, yu mena ũĩkĩĩo wa kũthũkũma vakuvĩ na ngavana wa kaũnti ya Masakũ nĩ kenda kwona ũsũngĩo wa mathĩna ala methĩĩtwe maimekũmbĩla. Nĩtembwa atasakũana, ũsakũani wĩ mũuo na ũte mathĩna. Tũkĩte hawkers syonthe sya kĩwanzanĩ, na nĩtembwa teew'a mũyo na tasakũana, na ninyie nasakũwa chairman wa hawkers. Tĩkakomana na ngavana, tĩkamũnenga mathĩna maitũ ala tembwaa tĩ namo vau, nũndũ ve kyoo kyenthwaa vu kĩwanzanĩ. Na kyoo ku andũ ma matatũ maranĩte saiti ya myaka 15. Na ithyĩ twĩ stakeholders sya kĩwanzanĩ, tĩivaitĩkaa na tĩkalĩte vu matukũ maingĩ, na tĩivaitĩkaa na tĩitethekaa. Kĩla kĩngĩ, nĩtwĩw'aa kwĩ mbesa syũkaa sya SMEs, na tĩimanyaa syaanĩawa kũ, na ithyĩ tĩ athoosya anini twaĩlĩte kwĩthĩwa tĩkwataa mbesa isu. Namo maovisaa me kĩvathũkany'o ala mevikĩte ũkũsĩĩa ũsakũani ũyũ nĩmaelesya kana nĩmekũendeea ũkwatĩanĩa na atandĩthya aya nĩ kenda kũendeea na ũmokĩlya na kũkĩĩthya kana mathĩna ala methĩĩtwe mamekalĩle, ta thĩna ũla ũendee na kũkĩla kĩwanzanĩ, ta imwe sya itonga kũlea kwathũkĩa atandĩthya anini kũthũkũmĩthya kyoo kĩla kĩ kĩwanzanĩ. Ũtongoinĩ wa ngavana witũ Wavinya, nĩtũ make sure nĩtamanenga atmosphere nzeo ya ũtrade, na mavato mao asu maweta through Her Excellency Governor Wavinya, nĩtũ make sure mavata menyu nĩmeanĩw'a. Nũndũ ngavana e vata na atandĩthya, na wĩsĩ andũ aa ma atandĩthya nĩmekĩaa lĩu mesanĩ na mayĩkĩa mbesa mũvuko. Kwoou Ambassador Caucus, nĩtũũthũkũmana nenyu, na nzama ĩsu mwatũnenga, nĩtũũkwatana moko to make sure kĩla mũtandĩthya nĩweew'a mwĩanĩe ĩla ũkũthũkũma kĩwanzanĩ kya Mbasi Park Masakũ. Ũthũkũmi wa hawkers kĩwanzanĩ wĩ na thĩna, o naitũ ta andũ ma matatũ twĩntha twĩ na thĩna. Twĩ na ũtanu nũndũ ĩtona mekĩa ovisi, na taletwa nĩngũma assure kana nĩtũũma support. Vala tĩtonya, nĩtũũma support. Kĩla kĩngĩ, nĩtĩthĩĩtwe tĩpushĩte mũno ĩũlũ wa facility ya kyoo yĩ kĩwanzanĩ. Na kyoo kyu nĩtĩnaatĩĩie, na nĩ kenda tĩtilikane, nũndũ tĩnatũaa tĩ nthĩnĩ ya mamwa. Na ĩla tĩnaatĩĩie teethĩa kyoo nĩkĩũlanĩwa nĩ mũndũ ũte matatũ, tataanĩsya ne mamwa na kwanza ta register Lower Eastern, Letwa. Na yu tĩasya ta andũ ma Letwa, vatonyeka ngavana ew'e kĩĩo kya andũ ma kĩwanzanĩ, ambapo nĩ hawkers. Vatonyeka manewe kyoo kyu. Andũ ma matatũ nĩmalaanĩie mbee wa myaka 15. Na ĩtina wa myaka 15, mainesa ĩw'a kana nĩmaĩlĩte kũnenga andũ ma kĩwanzanĩ hawkers, o namo maka enjoy benefit ila makwataa vau. Tĩasya andũ asu manewe kyoo, na vile vile, nũndũ ve o syĩndũ mbingĩ mũno syumaa kwa ngavana. Ngavana witũ nĩ mũlau, nĩtwĩona ainengwa andũ maema, tũkona aimanengwa ivĩla. Vile vile, ona no makanewa maema na ivĩla isu syĩntha syo nzeo, nũndũ imenthaa ona function, na ona imenthaa ona andũ matonya ũmakomboethya ivĩla isu. Ũkethĩa kwa nzĩa ĩmwe kana ĩngĩ, no makwata o kaindo. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ. Na nĩ mũsyaĩĩsya, vau nĩ twavika mũthya wa vilingi ya maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30. Nyie nĩtawa Stephen Mwema. Teresia Mwende nĩwosomea maũvoo asu kwa nzĩa ya meko. Twĩthane ĩngĩ kwendanĩ kwa mwĩĩ.